tuaj txog rooj teb no, toj roob hauv pes zoo tiag tiag. Kho siab kawg kiag. Hnub no tag nrho sawv daws puav leej tsis tuaj, kuv ib leeg nrog cov phooj ywg tim Thaib tuaj, peb tuaj mus xyuas lwm tus ciam teb hauv xyoo 2020 na. Kuv los tej zaum yuav so thiab, 2020 no tej zaum yuav xav thov so. Tuaj zaum no ntshe ua zaum kawg rau ntawm kuv tus kheej. Cia rau cov hluas tuaj xwb lauj. Tuaj txog rooj teb no kho siab kawg kiag. Qhov no qhov pib nce kiag mus pem. So ib pliag no ces nce no mus puag saum Pus Xais saud, mus xyuas ciam teb saud. Peb ciam teb Nyab Laj thiab Nplog no mus no lawm saud tseem tshuav ntshe muaj ib lav kev, ib lav tawm yuav luag ob lav thiab nto saud. Ho lub roob ntawm qhov kuv zaum no ces sab tom no ces yog Nas Kab na. Sab tom no ces yog peb tom Nab Ngoob. Ces qhov no peb tug ciam teb nyob ua ke no, sab tom no yog lawv sab tom Nas Kab, ho sab tom no ces yog tom peb. Ces peb uas nyob ua ke rau thaj tsam li no. Kuv muab xav no rau cov phooj ywg sawv daws tuaj saib, tuaj txog rooj teb no tshav ntuj thiab ho nas noog quaj zom zaws xwb.